Baa, Jang. Anjiang nan den pasan ka ang tigo nin mah, baa caro, lai ado anjiang tu. Iko nakan den lah dari Pasaman lah tibo managiah anjiang ni lah. Anjiang Pasaman ni den. Ayo di ang lah tu nyo. Yo, kalau anjiang tu harago e, Pak, lah den kecek ka ang utang mah. 500 cek mah. Yo. Jadi tunggu dah siko ah. Lah yakin lah dari ka paja ko ah. Inyo lah tibo ko ah, mambawo ko, inyo lah, nyo bawo-bawo ko, ado takuik ko deh. Inyo getak-getak, ado jo pistol. Ari waang itu ni, pitih lah, ambiak patang. Jadi lah, tunggu ang. Yo, mari dah, tepek. Yo. Katakan dong. Nyo kamari ciekan ambo anjiang tu. Tai den tu dah manunggu lah. Masuak je lah. Sapakan dong. Ah. Anjiang paralu ko nan mamasan nak surang urang lah mah. Iyo. Camaik ko, masan. Ka pandang lah itu dah. Lah dipikiakan. Urang nan ka bali anjiang ko, nan urang sabarang tu, Jang. Urang iko urang. Camaik, kapalo gudang lo tu ah. Sapakan lu, tunggu enta lu, ah, kate. Ko mak nan nomor sakian nan montar ko. Ini lah panjang lo, ya, dia mah. Jadi, jalan, jadi, lai. Iyo, mak telepon, eh. Ai, den telepon, jan tahu, anta, cek ka kamari, cek, mak. Tunggu lah, enta tu. Ai, kaki tu macam awak. Ko anakan aja lah. Tengok. Ko telepon ini. Halo. Di ma, Jang? Panjang. Ko anakan ni lah, Jang. Tadi nunggu lian, rencana nyo ka pulang tu, kecek. Ai, bah, deh, bai mau pulang ko, ah. Ya, sakik. Ai, yo lah sakik. Jauah lo ini. Ai, baa carito anjiang awak tu lah. Saminggu lai. Ai, yo lah sakik. Saminggu lai manunggu. Baa deh lamo bana nah. Iko yo sabana telepon yo. Iko den kayo awak pitih ilang lah baa lah. Urang masalah camaik mah, apo lo kali alasan ke ego. Ai, di nah, Jang. Ai, Syah mari dah. Tu bana anjiang den muai dah. Ado nan nangguang akibat di perbuatan aku. Ai, mati, mati den nama. Iyo, macam tu dah. Cubo lah deh, nyo anta tu. Dah. Ramai kan, dah. Macam mana, baik kan lah. Kita nanti, Mak, kan, Mak. Dia minta maaf deh, Mak, Mak. Tadi masalah pacar aku lah di telepon. Ayo jauah, bek, kecek. Kecek saminggu lai ka pulang. Apo ado kan dah. Alah lancang lalu kecek kan. Ado kan dah tu ya. Apo ado kan. Apo pitih kan tu lah ya. Lapas lah ado lagi. Kan tu itu apo yang tu. Tu kan cek lah lapas tu cek lah macam itu cek kan. Kan lah tu kan. Baranti lah, cakap, "Tunggu, Mak, Mak." Jan berang lu, dekat, Mak. Yo, anu tu, kat saya tu, nak kan dia, aku ada lah, ya, yang lah, yang dia, nan, Mak. Yang baburu, yang rancak, bulu taba, Mak. Aku panjang, baranti, terus, kuah, panjang. Makin yang kan tu, tu. Aku tak buka baju. Tu lah, dia, Mak. Kian gitu, ya, Pak. Apo lah, apo lah, apo lah. Aden lai tahu den urang rumah, kan urang, Mak. Mak, den lah usaho den. Nah, pacar ni sampai lubek, bukan baru den, sampai urang lah. Pak, rekan lai lah. Ya, kalau sakiro manunggu, den tu manunggu lah. Tapi bisuak mah, aku ka rumah. Yo. Ayah sampai rumah. Oh, ada. Ada nan tapikia kini alasan apo lah kecamai. Ini kan tiba-tiba urang, tiba-tiba urang. Iya. Camaik, kapalo gudang. Iya. Dari kota gini kan. Kadang urang pengaruh marah. Apo yang nyerang gitu? Yo. Kalau masalah itu tu, iyo, anakan se lah pandai mangecek dulu. Se lah anjiang ko, agak sini tibo. Ah, tibo anjiang tu bisuak lansuang dek bawa saman tu bisuak. Ah, kan. Mamak lah mambawa ka situ. Anakan lah kamari. Mamak lah bisa pulang dah. Aden mah agak baik. Aden tadi pangana Mak lah. Tapi bana anjiang lah bawa pulang. Kiro iko barita nan apo. Nah, itu tu jan lah, kan lah, basatinyo kan lai. Malam ni lagi aku esok. Ha, nan ketek ka magiah. Ha. Eh, jan batino, Mak. Dak, nan jantan macam den tu. Bujang, Mak, deh, nan pandai apo, Mak, deh. Apo pandai je mampu alek tu. Alah, suai, Mak, kalau kini hari lah malam. Kan nak pulang, kan nak pulang lalu. Ah, Mak, siko se lu. Langsung, langsung ambil travelnya, Mak. Ah, langsung lah, kan pulang lu. Ko ka malam, ko, beko bagak lah, ko liak. Dak, saminggu lai ko, Mak, kaban berita ko. Yo, lai tu, Mak, Mak, nan. Nah, di rumah. Lah, elok lah pulang ni. So, Mak, kabari langsung lah. Yo.